¿Qué es eso? Ah, es Don Pedro. Allá anda con su desbrozadora. Sí, pensé que era una de esas motos pedorras, ¿verdad? No, cabrón. La juventud, ¿verdad? Y los veo que suben a su vieja y traen a la niña ahí en el tanque de gas. No mames, cabrón. Sí. Yo nunca subiría a mi... No tengo hijos, pero si tuviera hijos nunca los subiría a una moto. Se matan. Ese sí, güey. Mejor que le caminen, ¿verdad? Las mando en avión. Las mando en taxi. No, está cabrón, güey. Está bien peligroso. Pónganle casco, ¿verdad? Aunque sea a la niñita, güey. No, no vaya a rebotar, güey. Sí, está cañón. Yo me compré unas carnitas. Vean nomás la arquitectura de esta paletilla, ¿vean? No, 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 no.